SR1 Domino. Nachrichten für dich. Les infos pour toi. Hallo, hier ist Henning Mohr und darüber wurde diese Woche gesprochen. Wer in der Schule regelmäßig auf das Coronavirus getestet wird, braucht keinen Extratest, um zum Beispiel am Wochenende ins Kino zu gehen. Das ist die Regel im Saarland. Allerdings gibt es keine Bescheinigung, dass man als Schüler regelmäßig getestet wird. Das letzte aktuelle Testdokument aus der Schule müsste reichen, damit man überall reinkommt, sagt die saarländische Landesregierung. Damit das auch wirklich alle anerkennen und man nicht diskutieren muss, soll es bald einen Hinweis auf dem Testzertifikat geben. Bonjour, je me nomme Viviane Chabanzadeh et ceci va probablement attirer ton attention. Qui est régulièrement testé à l'école pour dépister le coronavirus n'a pas besoin de tests supplémentaires pour aller par exemple au cinéma le week-end. Voilà la règle en Sarre. Toutefois, il n'y a pas de certificat qu'on est testé régulièrement en tant qu'élève. Le gouvernement de Sarre dit « Le dernier document de test de l'école doit suffire pour pouvoir entrer partout. Pour que vraiment tout le monde le reconnaisse et qu'on n'ait pas à en discuter, bientôt il doit avoir une note sur le certificat de test. » Im Zoo von Amnéville im Nordosten Frankreichs gab es vor 3 Wochen eine Riesenüberraschung. Dort sind 2 Löwenbabys geboren worden, mit denen niemand gerechnet hatte. Der Löwenvater ist nämlich schon 17 Jahre alt. In der freien Wildbahn werden Löwen normalerweise nur 12. Die Tierpfleger haben deshalb nicht geglaubt, dass der greise Löwe überhaupt noch Nachwuchs zeugen kann. Auch die Löwenmutter ist mit 12 schon ziemlich alt. Die Überraschungslöwenbabys wurden vor den Augen der Besucher geboren und sind gesund. Zurzeit sind sie zusammen mit ihrer Mama in einem abgeschirmten Gehege. Dort bleiben sie, solange sie gesäugt werden. Au zoo d'Amnéville, au nord-est de la France, il y a 3 semaines, il y a eu une immense surprise. Là-bas sont nés 2 bébés lions que personne n'avait attendus. Car le papa lion a déjà 17 ans. En nature, normalement, les lions n'atteignent que 12 ans. Donc, les gardiens d'animaux n'avaient pas pensé que le vieux lion pourrait encore engendrer des petits. La maman lion, elle aussi avec 12 ans, est assez vieille. Les bébés lions, surprise, sont nés sous les yeux des visiteurs et sont en bonne santé. Maintenant, ils sont dans un enclos protégé avec leur maman. Ils restent là tant qu'ils sont allaités. Nur noch gut 6 Wochen, dann startet Matthias Maurer, der Astronaut aus dem Saarland, zur internationalen Raumstation ISS. Am letzten Donnerstag hat er in Köln nochmal eine Pressekonferenz gegeben. Dort hat er erzählt, wie sehr er sich nach 13 Jahren Vorbereitung auf diesen Flug ins All freut. Maurer wird übrigens als erster Deutscher in einem russischen Raumanzug im Weltraumaußeneinsatz sein. Dafür hat er darin lange in Russland trainiert und sogar Russisch gelernt. Für den Notfall gibt's aber eine Dolmetscherin auf der Erde. Plus que 6 bonnes semaines et Michael Maurer, l'astronaute de Sarre, part pour la Station spatiale internationale ISS. Jeudi dernier, il a encore une fois donné une conférence de presse à Cologne. Là, il a raconté à quel point il se réjouit de ce vol dans l'espace après 13 ans de préparation. Par ailleurs, Maurer sera le premier Allemand en combinaison spatiale russe pendant une opération dans l'espace. Pour cela, il s'est entraîné en Russie pendant longtemps et il a même appris le russe. Mais en cas d'urgence, il y a une interprète sur la Terre. In China dürfen Kinder und Jugendliche in der Woche nur noch 3 Stunden online zocken. Und zwar am Freitag, Samstag und Sonntag jeweils 1 Stunde zwischen 20 und 21 Uhr. Mit diesen neuen Regeln will die chinesische Regierung gegen das Problem der Spielsucht vorgehen. Aber nicht nur das, der chinesische Staat will so auch die mächtige Spieleindustrie in China einschränken und kontrollieren. Viele Eltern finden die neuen Regeln für die unter 18-Jährigen gut. Manche sagen aber auch, da ist der Staat viel zu streng. En Chine, les enfants et les jeunes n'ont le droit de jouer aux jeux sur Internet plus que 3 heures par semaine. Et cela 1 heure chaque vendredi, samedi et dimanche, entre 20 et 21 heures.
Avec ces nouvelles règles, le gouvernement chinois veut intervenir contre le problème de l'addiction aux jeux en ligne. Mais ce n'est pas tout. L'État chinois veut par cela aussi restreindre et contrôler la puissante industrie du jeu en Chine. Beaucoup de parents trouvent bien les nouvelles règles pour les moins de 18 ans. Mais certains disent aussi, là, l'État est beaucoup trop rigoureux.